Jumpa lagi dengan saya, My Channel Video. Pada kali ini saya akan memberikan tutorial bagaimana cara mengubah suara kita ya guys. Mengubah suara kita di WA atau WhatsApp atau Messenger dengan suara seperti suara robot, alien, hantu, dan lain-lainnya guys, banyak. Nah, caranya sangat mudah guys. Mari kita coba guys. Pertama-tama kita harus mendownload aplikasinya ya. Aplikasinya nih guys. Ini aplikasinya yang bernama Voice Changer ya guys. Aplikasi ini tersedia di Play Store, cari aja Voice Changer dan ada. Pertama kita buka aplikasinya. Nah, aplikasinya udah dibuka. Ini saya udah merekamnya tadi. Kita rekam kembali. Oke, kita rekam kembali ya guys. Nah, misalnya kita bilang jangan lupa subscribe ya. Oke, kita lihat suaranya. Kita pakai suara robot boleh, master aja. Oke, maaf guys, karena saya lagi recording, jadi saya nggak mau, jadi suaranya nggak putar. Nanti aja memperdengarkan suaranya guys. Oke. Nah, untuk cara mentransfernya di WA atau di Messenger ya, untuk cara share-nya. Lalu ini yang saya sudah kirimkan. Nah, kayak gitu ya guys suaranya. Itu suara menyeramkan. Oke, ada juga nih di Messengernya, ada juga saya kirimkan. Nah, ini saya kirimkan di Messenger. Kita lihat dulu, suara beda-beda ya guys.
ini suara lainnya. Kesalahan dan kesalahan ini adalah oke guys, suaranya seperti itu. Cara untuk membagikannya mudah sekali guys. Kita klik aja voice changer. Kita tunggu sebentar. Nah, kita langsung membaginya ya guys. Maaf guys, lambat. Udah banyak handphone. Malum guys, handphone murah ya. Oke guys, mari kita mencoba sekali lagi. Apa dia mau, apa kagak? Nggak tampil lagi ya guys. Ya guys. Nah, kita langsung aja buka voice. Kita rekam sekali lagi. Oke, jangan lupa subscribe. Oke guys. Nah, maaf iklan. Kita tes dengan suara robot. Mau apa kagak? Nggak mau guys ya. Mohon maaf. Karena saya lagi merekam layar, jadi dia nggak mau bersuara. Coba jaga sendiri, pasti bisa. Terus kita tekan titik 3 nih, kita tekan share. Loading. Oke guys, nah lalu kita pilih aja, misalkan kita mau bagikan di WA, klik WA. Nah, kita akan bagikan ke dia aja ya guys. Nah. Tunggu pengiriman dulu. Oke guys, lambat sekali ya. Aduh, kita share lewat messenger aja yang lebih cepat. Kita share lewat messenger aja, robot. Oke. Oke guys, sudah bisa. Lalu kita pilih messenger. Oke, kita pilih messenger. Kita kirim lewat messenger ya.
saya kirim tuh dia ya. Oke. Kita lihat hasilnya. Oke guys, suaranya nggak terdengar mungkin karena lagi merekam layar handphone, jadi suaranya nggak terdengar. Oke, yang jelas tadi ada suaranya yang sudah saya kirim sebelum merekam layar handphone. Oke, sekian dari saya. Wassalam, salam channel video. Jangan lupa like, comment, and subscribe ya guys, biar kami dapat membagikan video yang lebih menarik lagi.